Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madan nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 20 ya, laban hpang pat 2 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rum 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, kaji 27 kaw nna 31 du hkra rai nga ai. Ya kaw nna, Wa gaw nye a mying ningsang hte nanhte a matu hpyi karum ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat na ra ai. Dai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, ngwipyaw simsa ai hte myit masin simsa ai lam hpe gara kaw tam na rai ta? English ga malai nga ai, "Money cannot buy peace," nga ma ai. Dai gaw simsa ai lam hpe i gumhpraw hte mari la n mai nga ai. Kasa Pawlu Madu Yesu a mungga hpe hkaw tsun ai majaw, zingri zingrat hkrum nna, mare shinggan de woi mat nna, si sai ngu kabai tawn da kau ai rai nga ai. Rai timung, shi bai rawt nna, tara matut hkaw ai, ndai chyum mungga hpe hti yu shaloi, Madu Yesu hta asak hkrung nga ai hpe, hpa e mung myit daw hkra n lu galaw ai lam hpe, Wenyi n-gun lu la nga ai. Kalang mi na, Myanmar mungdan hta sasana magam gun nga ai wa jau langai mi hpe, sumri hte gyit nna, hka kaw shayawng kau na hkyen ma ai. Shaloi dai wa jau gaw, "Mai nga ai, ngai sumsing lamu de hka lam hku nna sa na nga timung mai ai," ngu shi hpe shayawng kau hkyen ai ni hpe tsun dat ai. Dai majaw, shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni, hpa e mung Karai Kasang hte kaja wa myit jawm pawng nga ai ni hpe myit mada shara shamat kau ya n lu nga ai. Dai ni gaw shanhte a jet ai awng dang lam Karai Kasang hte tutnawng e nga nga ai ngu ai hpe teng sha kamsham sak hkrung nga na rai nga ma ai. Anhte mung tutnawng e gring nga sumsing mungdan bandung hpe myit maju jung let sak hkrung nga sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lum Ai shana yan na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga hkam madat la nga ai nu wa ni, ya nawku hpung a labau lam hpe gam garan ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e gaw, anhte ni kasi la mai ai, san pra ai ICD a lam hte seng nna gam garan ya na nngai. San pra ai ICD a kanu yan kawa gaw, grai matsan ai, hkauna galaw sha ai yan rai nga ma ai. Karai Kasang a tara lam hta htep lahti rai, kangka ai hku hkan sa shakut ai yan mung rai nga ma ai. ICD gaw kanu yan kawa si mat ai hpang, sut dagraw na hpa mung n nga ai majaw, Madrid mare na sahti wa kaw ningchyang shang galaw hpang wa sai. Naw kaji nga ai kaw nna, kanu yan kawa gaw tara lam makam masham lam ni hpe atsin ayang sharin ya sai rai nna, jahpawt shagu, shani tup galaw na bungli lam mahkra hpe Karai Kasang kaw ap ya ai alai kyang ni hpe lu la nga ai. Jahpawt shagu misa akyu hpyi ai a majaw, bungli sa ai lam hta galoi e mung hpang hkrat hkrat rai nga ai. Rai tim, du ai hte shi gaw bungli hpe kangka ai hte galaw shakut nga ai. Shing rai, manang ni shi hpe n dawng manawn mat ma ai majaw, nta madu wa kaw shawk mu ai. Shing rai, nta madu wa jep sagawn yu yang, Aisitu hpang hkrat timung, manang ni hta grau galaw lu ai hpe mu lu ai majaw, shi a sun hta e amu bai galaw na matu tawn da sai. Bungli galaw manang ni ya sha ya sha Aisitu lagawn ai lam bai shawk shawk rai tsun jang, nta madu wa gaw teng n teng chye na matu, Aisitu hpe lagyim yu wu ai. Dai shani Aisitu lagawn ai myit n rawng ai kangka ai hte amu galaw shaja nga ai hpe, shi a pai hkra de galoi n mu yu ai masha lahkawng bungli galaw lawm nga nga ai hpe shi mu dat wu ai. Dai rai nna, sahti wa gaw kadai wa re ai chye na matu sit sa wa yang, dai masha yan lahkawng mat mat ma ai. Shing rai, sahti wa gaw, "Aisitu, nang hpe bungli galaw krum ai kadai yan rai ta?" ngu san yu jang, Aisitu gaw, "Ngai kadai hpe mung n saw nngai. Rai tim, langai nga ai gaw shani shagu nye a Karai Kasang hte lamu kasa ni hpe kamhpa ai rai nna, Karai Kasang gaw shi a lamu kasa ni hpe shangun dat ai rai na nhten," ngu nna sahti wa hpe htan ya ai. Dai sahti wa kaw nna shi a nchyang manang ni manawn gumlau ai hpe chye nna, "Ndai zawn chyoi pra ai masha hpe nye a nta e shaga da yang, shi a marang e Karai Kasang akyu chyeju amyu myu jaw na re," nga nna nchyang ni a ningbaw shatai da sai. Gade n na yang, Aisitu gaw shi a sahti wa a matu mauhpa kumla ni hpe madun ya sai. Lani mi hta sahti wa a shi sha si mat ai majaw, kanu yan kawa yawn hkyen hkrum nga ai rai nna, dai shi sha hpe bai jahkrung ya sai. Bai kalang mi gaw Aisitu bungli galaw ai sun de sa hkawm yu ai shaloi, sahti wa gaw hka grai hpang gra hka lu mayu nga ai. Dai aten hkun hkraw ai aten re majaw, hka lu na shara tsan nga ai. Shaloi Aisitu gaw shi a mam dup ai shingna hte ga hpe kayat dat jang, hka hpawk pru wa nna, shi a sahti wa hka lu lu sai. Dai shara kaw dai ni du hkra hka shi kasha langai lui nga ai. Dai hka hpe kamsham ai myit hte lu ai, shin ai masha ni, shanhte a ana ahkya amyu myu mai tsai shajang mat ma ai. Aisitu gaw arawn alai kaja ai hte, Karai Kasang a tara lam ni hta htep lahti hkan nang nga ai hte, 1130 ning hta shi si mat wa sai. Shi si mat ai 40 ning na ai hpang, shi a moi mang hpe htu shaw la nna, ging dan ai shara hta bai lup da na matu, shi a jinghku manang wa hpe yup mang hta shadan tsun dan sai. Rai tim, n galaw ya ai majaw, grai ja ai ana ahkya hkrum shangun sai. Dai hpang, num langai kaw kalang mi bai, moi mang htu shaw nna shagrau sha-a na lam yup mang hta tsun dan sai. Shaloi, dai numsha gaw jau sara daw ni hpe tsun dan nna, Aisitu a moi mang hpe htu shaw yu yang, mani mana sha si ai zawn, n hten n yat ai sha, rawng taw nga la ai hpe mu ma ai. Shing rai, moi mang hpe Madrid mare na San Andrew nawku Htingnu ting manam pyaw mat ai bat hte hpring manam pyaw nga sai. Bai kalang mi mung, mung ting marang n htu ai majaw, hku hku ai hte ana ahkya law nga ai. Dai rai nna, marang htu na matu Aisitu a moi mang hpe Madrid mare grup yin hpai ginwan nna akyu hpyi ma ai shaloi, lakle sara kaba wa gaw, gara hku mung marang n htu na re, nga nna jahpoi asawng ai hta n-ga, 2024 a laman hta marang n htu jang, ngai nanhte a lata hta si hkam na nngai, nga nna dagam da wu ai. Shaloi jang, kalang lata marang jahtu dat wu ai. Lakle sara kaba dai lamik kumla mu timung, tengman ai Karai Kasang hpe n kam ai myit ja nga ai rai nna, matsat ya na jang, shi dagam ai hte maren sat kau hkrum nu ai. Aisitu a lamik kumla kaba ni dan leng nga ai rai nna, Sara daw Gregory 14 gaw, Isun hkauna galaw sha ai ni hpe makawp maga ya ai, san pra ai masha ngu shagrau da hkrum sai rai nga ai. Shing rai, nawku hpung a labau lam hte seng ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut na, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng, Sai Byu Yang kaw nga na, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkungga ai RVA nsen shapoi lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de, kalang mi bai gam garan kachyan dat lu nngai. Hkawhkam wa gaw, shi a hkawhkam wang kaw na pru sa wa na ngu ai shiga hpe na ai hte maren, mawhpyi shabrang la langai mi mung, hkawhkam wa sa wa na lam kaw e, hkawhkam wa hpe ala dingja nga na matu lajang da sai hte maren, shi a nta kaw nna jahpawt jau jau rawt sa wa na, lam makau e shi a buri nem nhtawm, hkawhkam wa sa wa na lam kaw la taw nga ai. Hkawhkam wa sa wa na, lai wa hte maren, lam makau hkan na masha ni, shi a kawk kaw gumhpraw ni sa bang ya ai. Dai jahpawt gaw shi manu mana pyaw ai hkawhkam wa hpe la nga ai shani rai nga ai. Tsan tsan kaw na hkawhkam wa sa wa ai hpe mu jang, mawhpyi shabrang wa akyu hpyi ai. Nambat langai, hkawhkam wa ngai hpyi sha nga ai lam makau hku sa wa u ga. Nambat lahkawng, hkawhkam wa ngai hpe mu mada u ga. Nambat masum, hkawhkam wa ngai hpe matsan dum nna, ja gumhpraw ni law law jaw bang ya u ga, ngu akyu hpyi ai. Shi akyu hpyi ai hte maren, tup mat sai. Nambat lahkawng, shi akyu hpyi ai hpe jahpring jasup na matu shi bai shakut ai. Hkawhkam wa hte lai wa lai sa ni matsan dum na matu shi gaw marawn hpyi ai. Ngai gaw matsan mayan re ai masha wa re, kanu kawa mung n lu sai jahkrai ma re majaw, nye a prat hta nanhte ni sha n matsan dum yang gaw, kadai mung matsan dum na masha n nga sai ngu jahtau marawn ai nsen hpe hkawhkam wa na nna, shi nga ai shara de sa wa ai. Shi gaw grai pyaw let, shi a akyu hpyi ai lam hpring tsup sai ngu nna myit la ai. Hkawhkam wa shi hpe gumhpraw jaw na malai, dai hpa mung n rawng ai buri kata kaw na, lama ma mi hpe ngai hpe jaw rit ngu nna, mawhpyi shabrang wa hpe hpyi dat ai shaloi, mawhpyi wa mung grai mau mat ai. Ram ram lu su ai hkawhkam wa, hpa rai mi ngai hpe hpyi taw nga ai kun ngu nna myit taw nga ai. Dai hkawhkam wa hte mawhpyi wa a mabyin hpe lai wa lai sa masha ni mung myit lawm nna, yawng hkra tsap nna yu taw nga ai shaloi, mawhpyi wa gaw hkawhkam wa hpyi ai hte ngai n jaw yang mung n jaw nga ai, shi tsun ai hku n galaw yang mung n mai sai. Shi pawt mat na ngai hpe rim kau jang, yak dik mat sa na re. Dai majaw, shi tsun ai hku galaw ra sai ngu nna, n-gu lachyup mi manaw la nhtawm, hkawhkam wa gaw grai lu ai ndai n-gu lachyup mi gaw nau law la nga ai ngu bai bang kau dat ai. Lata kaw rawng ai n-gu hpe hkyep langai lahkawng hti nna, hkawhkam wa a lata de bang ya ai. Dai hkawhkam wa mung, n-gu hkyep lahkawng masum hpe lu jang, maga mi na lata de nna, shi a sumbuk manaw la nhtawm, mawhpyi wa hpe hkyep langai lahkawng masum ngu hti nna, ja hkyep masum mawhpyi wa a lata kaw bang dat ya nna, hkawhkam wa wa mat wa ai. Mawhpyi shabrang wa gaw myit malai lu na, myi kaw nna mahkra jaw kau dat yang pyi rai sa na wa ngu, myit n pyaw let, myit malai lu mat ai hte maren sha, ndai ma mwi gaw, anhte jaw ya ai alu kachyi mi sha lahpawt ai myit hte sumsing sutgan hpe mahkawng na rai jang e, nang mahkawng ai hte maren sha du wa na rai nga ai. Dai majaw, tinang a kraw lawang kata hta myit da ai hte maren jaw u. Lahpawt ai myit kachyi myit pyi hkum rawng, jaw shangun ai majaw jaw ai n re ai sha, Karai Kasang hpe tsawra kamhpa ai myit hte jaw chye hkra shakut sa wa ga ngu, ma mwi mabyin hpe shadum n-gun jaw shana dat ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja-in shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang, brang zen mai mahkawn da ai, Simsa Lam Madu ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zaubung Jau ginwang Mangwin mare kaw shanu nga ai, Teresa Sham Roi kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, RVA de laika ka na matu, lam madun la sai, Agu Sara Mang Shang Ting hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. RVA de laika n lu ka rai tim, lamang hpe gaw n hprai ya sha madat hkam la nga ai re. RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Lamlimpa jau aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, RVA magam gun Likham Wa Jau hte mama ni, sasarama ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu mu ga hte, RVA prat tup agrin nga u ga, nang naw na majaw, asak si sum mat wa sai, kanu kawa kashu kasha ni yawng a wenyi ni mung, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta, bansa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak jaw ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Hka-ung mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten, nang naw na majaw myit ru myit kaji hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng, Madu Karai Kasang kaw na, shim lum ai chyeju, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng Hpalen mare kaw shanu nga ai, Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta mungdan n simsa ai majaw, hpyen koi yen hkawm nga ai Manmaw ding lahkawng kaw na, ya Loi Je kaw shanu shingbyi nga ai, hkai ngwipyaw hkam kaja, asak galu ai chyeju Karai Kasang kaw na hkam la lu ga, myit kaji garan ai lam n nga ai sha, Madu Karai Kasang Wa shalan shabran ai chyeju tunawng jaw ya u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, simsa lam Madu ngu ai mahkawn hpe, mahkawn kumhpa hpyi shawn dan da ai ni hte shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ngai jang jau ai hte, ngai myi kaji hte, tsin-yam tsin-dam ngai hkrum ai hte, kraw matai nsen ni hte hpring nga, rai timung, Madu gaw shalan ya, shara shagu hta, hkinjawng shagu hta, si ai hkraw a shingnyim pu hta e, ngai hkawm sa ai rai tim n hkrit ra, Madu hte rai yang ngai shinglum na, Madu hta sha akyu hpyi ai shingbyi yang, myi pyaw ai lam ngai hpe shaman ya, hkrit tsang ai lam ni yawng ngai hta hkoi masai, simsa ai lam Madu hta sha. Ngai jang jau ai hte, ngai myit kaji hte, tsin-yam tsin-dam ngai hkrum ai hte, kraw matai nsen ni hte hpring nga, rai timung, Madu gaw shalan ya, shara shagu hta, hkinjawng shagu hta, si ai hkraw a shingnyim pu hta e, ngai hkawm sa ai rai tim n hkrit ra, Madu hte rai yang ngai shinglum na, Madu hta sha akyu hpyi ai shingbyi yang, myi pyaw ai hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94-5-1-547-7 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.